Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Terusanlah makalah nomor belu dari Abu Hurairah neng dalam masalah hal-hal sebisa ngancuraki, hal-hal sebisa calakaaki. Pertama ampun disebut lagi fasyuhun syadidun. Jadi pertama Kak Dinto bedena kecerean sebanget. Nomor 2 Kak Dinto wahawan muttabaun. Wahawan muttabaun. Nomor 2 Kak Dinto ngireng deka ponapa seteti ponapa bisikan hawa nafsu. Wahawan muttabaun. Noro deka hawa nafso epon bi ayat sebaakalaban kotunoroa paserah oreng made katung situng yakmuru semarentah bihi deka oreng hawahu paserah hawa nafsona oreng. Para Rabu, para jemaah, nomor 2 caepon Abu Hurairah, bisa macalaka deka abe Kak Dinto abe noroti deka bisikan hawa nafsu. Deka tok kotok anna hawa nafsu. Manabi beten kaula sareng para ajunan sadaja nafsu Kak Dinto ampun dadi pantuman. Nafsu Kak Dinto ampun dadi mengendarai deka abe. Mengendalikan abe ngaraaki deka abe. Kak Dinto tanda-tandana abe caepon Abu Hurairah bekal calaka. Saenggena abe Kak Dinto harus ngauningi ongku-ongku. Kak Dimah bisikan nafsu, Kak Dimah bisikan tok koto anna hati nurani. Kak Dimas asli dari ate, Kak Dimas asli dari Gusti Allah ben Kak Dimas Kak Dinto dari hawa nafsu. Betul kaula sareng para ajuan sadaja tantona kodu selektif. Betul kaula sareng para ajuan sadaja tantona kodu ngastete. Dek katok kotoan, dek kabisikan hawa nafsu Kak Dinto. Gempangna manabi bisikan Kak Dinto ngacek dek kabeten kaula sareng para ajuan sadaja Kak Dinto dek kakalakuan melanggar dek syariat
maka Kak Dinto bisa dipastikan ampun ajegenan nafsu. Kak Dinto manabi secara gampang. Manabi engki ajegen bentuk bisikan Kak Dinto ngajak dek ka Gusti Allah. Ngajak dek ka jalan-jalan Gusti Allah, ngajak dek ka ibadah, ngajak dek ka hal-hal sebender, maka Kak Dinto minangka hidayah, minangka petotu, minangka petunjuk selakar dihujamkan sareng Gusti Allah, selangkar etoro nagih dek ka atena boten kula sareng para ajuan sadeja. Kak Dinto para Rabu kaangkui abid egi secara gampang, secara sederhana. Kak dimah ologen nafsu, Kak dimah tok kotokan nafsu, Kak dimah ajegenan nafsu, sareng ajegen seminangkah lakar dari ajunan epon Gusti Allah. Tata ngera coba ben becek Kak Dinto. Mana bi ngajak dak ka becek Kak Dinto tantona dari Gusti Allah, mana bi ngajak dak ka coba Kak Dinto dari hawa nafsu. Saengkeuna mana bi tak terocalakaah aba Kak Dinto jauhi tok kotoan ajegen bisikan se Kak Dinto kaangkui alaben ka Gusti Allah. Ponapa se maksud kalaben hawa nafsu? Dadi bada hawa, bada nafsu. Bada sitonga Kak Dinto syahwat. Thank you. Hawa Kak Dinto ponapa? Hawa Kak Dinto rasa, keinginan, pangatero. Kak Dinto hawa. Nafsu ponapa saya maksud kalaben nafsu? Nafsu Kak Dinto jiwa, ruh Kak Dinto. Dadi nafsu, kata nafsu situng bekto Kak Dinto amakna roh, bisa amakna nyaba, bisa amakna jiwa, bisa amakna badan Kak Dinto. Tubuh. Ban situng bekto juga nafsu Kak Dinto, an nafsu Kak Dinto, kata an nafsu bisa amakna juga keinginan, kehendak, niat Kak Dinto nafsu, an nafsu Kak Dinto. Mana bisyahwat ponapa syahwat Kak Dinto pangatero Kak angkui hal-hal se seneng, se adet diagi kasenengan. Kak Dinto syahwat. Bidana pes-tepes. Dadi hawa nafsu Kak Dinto juga amakna keinginan, pangatero rasa. Manabi lebih ngumumi, ini lebih umum. Manabi syahwat Kak Dinto ponapa rasana pangaterona Kak Dinto hal-hal se nikmat, ka hal-hal se nyenengi Kak Dinto syahwat. Teti syahwat otabana hawa nafsu Kak Dinto semangat Kak Dinto rasa keinginan. Teti sami-sami rasa, sami-sami pangatero Kak Dinto. Caepon se Ibnu Qayyim al-Jauzi ponapa nafsu neng edelem kitab Asbabut Takhallas minal hawa
Ibnu Qayyim al-Jauziyah kak dinto adabu jak se maksud kalaben nafso al hawa mailut tabai ila ma yulaimuhu. Hawa nafso kak dinto mailut tabai kacondunganna aba, kacondunganna tabiat, kacondunganna bebetek ilama dak katung situng yulaimuhu se madani ponapa tabiat kak dinto daepon se Ibnu Qayyim al-Jauzi se maksud kalaben hawa nafso kak dinto pangatero keinginan dak katung situng condung abe dek ka ponapa se ka terwe manabi caepon tebuna Ibnu Rajab engki neng dalam kitab Jami'ul Ulum wal Hikam juz 2 halaman 399 kak dinto Ibnu Rajab ada buaki wa qad yutlaqul hawa bi maknal mahabbati wal maili mutlaqon. Caepon Ibnu Rajab hawa nafsu kak dinto cuman amakna cinta ben kacondungan kak dinto mutlak caepon se Ibnu Rajab se berkenaan sareng makna arte dari hawa nafsu kak dinto saingkana fayadkhulu fihil mailu ilal haqqi wa ghairihi saingkana kahaken kabenderan kak dinto condunga hawa nafsu dek kahaken ben kalain nasihat kak dinto minangka bagian dari hawa nafsu kak dinto dicaepon sedebuna Ibnu Rajab nafsu kak dinto situng bekto bisa ngajak deka hal sebagus situng bekto bisa ngajak deka secuba fayadkhulu fihil mailu ilal haqqi wa ghairihi neng edebu selain Ibnu Rajab kak dinto neng edelem kitab Jami'ul Ulum wal Hikam juga warubama istamala bimakna mahabbatil haqqi khassatan wal inqiyadi ilaihi dan kadang jaepon se Ibnu Rajab se maksud kalaben nafsu kak dinto amakna mahabbah amakna cinta deka kabenderan malolo kak dinto dadi kadang nafsu kak dinto maknai kalaben seneng deka perkara sehak malolo debuna Ibnu Rajab se lain kak dinto neng edelem halaman selain misalepon tetap neng dalam kitab Jami'ul Ulum wal Hikam juz 2 juga neng halaman 390 Ibnu Rajab juga adabu wal ma'rufu fi istimalil hawa indal itlaqi annahul mailu ila khilafil haqqi ki kak dinto hawa nafsu kak dinto mana bingiring debu se pertama kak dinto bisa khusus deka makna sehat mana bingiring debu se nomor 2 kak dinto situng bekto nafsu kak dinto bisa ngajak deka perkara se khilaful haqqi deka perkara se coba jadi semangat hawa nafsu kak dinto
ngajek dek abe. Di ngajek dek ka situng bektoh bisa ngajek dek ka sebagus, situng bektoh ngajek dek ka se coba. Manabi ngereng debuna Ibnu Rajab kak dinto neng dalam kitab Jami'ul Ulum wal Hikam. Manabi caepon debuna Ibnu Taimiyah kak dinto neng Maktabah Syamilah misal epon wattiba'ul ahwa'i fid diyanati a'zamu min ittiba'il ahwa'i fish syahawati. Wattiba'ul ahwa'i tining norotih deka banyak-banyak nafsoh fid diyanati neng edelem banyak-banyak perkara agama a'zamu kak dinto bisa lebih raja masyakata bisa lebih raja bahayana minat tiba il ahwa'i fish syahawati etempeng noro deka syahwat. Dadi caepon debuna Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah amin kak dinto wattiba'ul ahwa'i fid diyanati a'zamu min ittiba'il ahwa'i fish syahawati. Dadi noro hawa nafsu nang dalam perkara agama kak dinto lebih raja bahayana, lebih raja mudaratnya, lebih raja masakatnya. Etempeng noro nafsu syahwat, nafsu syahwat kak dinto nafsu sing ngajak deka kasenengan. Para rabu syahwat kak dinto keinginan, pangatero. Dadi kak dinto pakun tetep menghiasi dek kabe-abaan, tetep beda neng dalam abe, neng dalam pangkat nafsoh kak dinto beda, neng dalam jabatan nafsoh kak dinto beda, neng kak dima abisawas nafsoh kak dinto beda. Cuman cek sing anak iyokor cek epon sedebuna Ibnu Taimiyah kak dinto nafsu neng edalem perkara agama kak dinto lebih raja bahayana etempeng ngereng nafsu noro nafsu neng edalem perkara syahwat samangkenan kak dinto cuman se paling paju ajual agama samangkenan kak dinto dak bere dak temor ngibah dalil kadaja kalau ngibah agama kak dinto paling paju samangken paling ibli. Saengkeuna Ibnu Taimiyah kak dinto manabi adabu ngereng hawa nafsu noro hawa nafsu neng dalam perkara agama dalam perkara ajual agama kak dinto lebih raja mudaratnya karena ketika dinto renyah lezat nikmat ajual agama kak dinto saengkeuna lebih raja bahayana caepon se Ibnu Taimiyah etempeng noro perkara syahwat. Gusti Allah ning dalam Al-Qur'an adabu ning dalam surat Al-Maidah misalnya qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghairal haqqi wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa adallu katsiran wa dallu an sawa'is sabil. Gusti Allah adabu he ahli kitab ya pun si Gusti Allah bakna cek norok deka
tengkah deka lakoh se ampon elam paaki se salah dari umat-umat se lambe. Kak Dinto minangkah bagian dari debuna Gusti Allah nang dalam Al-Qur'an boten kaula sareng para ajuan sateja Kak Dinto larang sareng Gusti Allah ngireng deka hawa nafsu. Gusti Allah ka Nabi Daud Kak Dinto juga adabu nang dalam surat As-Sad misalepon ayat 6 lekor ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Nabi Daud jaepon se Gusti Allah inna ja'alnaka khalifatan sangkuna sengko atetyeki sampeyan Nabi Daud khalifatan panika khalifah fil ardi neng bumi. Fahkum maka dari jeria fahkum mbak nangoko mana bainan nasih antara manusia bil haqqi kalaban hak wala tattabi'il hawa. Kadintong Gusti Allah lagi-lagi ada buaki wala tattabi'il hawa bencek noro'ah beknah deka hawa nafsu. Gusti Kanjeng Nabi Kak Dinto juga ada bu akhafu ala ummati mim ba'di salasan dolalatul ahwa'i wattiba'us syahawati fil butuni wal furuji wal ghaflati ma'al ma'rifati. Sengkok takok jaepon se Gusti Kanjeng Nabi sengkok kabeter dek katang umat Kak Dinto badhe ngadepi deka telok perkara jaepon se Gusti Kanjeng Nabi. Se pertama Kak Dinto dolalatul ahwa'i kesesatan neng dalam hawa nafsu. Dua Kak Dinto noroti deka syahwat pada eren deka syahwat tabu bendeka syahwat seksual Kak Dinto. Se nomor telok Kak Dinto lalai bade orang ngarte tapi te tak mangarte. Kak Dinto telok hal se katako dek kabaten kaula sareng para ajuan sateja selaku umat Gusti Kanjeng Nabi manabi Gusti Kanjeng Nabi Kak Dinto ampon sobung jaepon rebuna Gusti Kanjeng Nabi. Saenggena bukte Kak Dinto Kak Dinto nako ngereng hawa nafsu noro hawa nafsu Kak Dinto nako Gusti Kanjeng Nabi ning dalam debuna Kak Dinto nyontoaki idza aradallahu biqaryatin halakan azhara fihi muzzina. Manabi Gusti Allah ampun ngarep ngancor dek kasitung negara maka Gusti Allah Kak Dinto bekal marak deka zina bekal banyak deka zina saengkeuna dolalatul ahwa'i wattiba'us syahawati fil butuni wal furuji Kak Dinto ongko-ongko katako sareng Gusti Kanjeng Nabi tang umat noro deka syahwat tabu ben noro deka syahwat farji sek kamaluan Kak Dinto. Saengkeuna caepon seh tebuna Gusti Kanjeng Nabi paling utamana jihad Kak Dinto merangi deka hawa nafsu. Kak Dinto paling utamana jihad paling utamana ponapa perang Kak Dinto
perang merangi deka hawa nafsu. Afdolul jihadi ayyujahidar rajulu nafsahu wa hawahu. Tining paling utamana jihad caipun debuna Gusti Kanjeng Nabi ayyujahidah panika kotu peranga ar-rajulu pasera situng orang lake nafsahu deka aba tibina orang lake wa hawahu ban deka hawa nafsona orang lake. Nang dalam hadis selain Gusti Kanjeng Nabi adebu hujibatil jannatu bil makarihi wa hujibatin naru bisyahawati. Swarga kak dinto lakar kaleng-lengi kalaban hal-hal setak nyenengi benarakah kak dinto lakar kaleng-lengi jaipun se Gusti Kanjeng Nabi kalaban benyak-benyak syahwat. Nojuh dak ka swarga kak dinto para rabu minakah hal-hal setak nyaman. Jelena kak dinto tak sae, jelena kak dinto tak nyenengi dak ka abek. Tapeh mana binucuh dak ka neraka kak dinto lakar seneng nyenengi nikmat. Jat lakar hujibatin naru bisyahawati. Neraka kak dinto kaleng-lengi kalaban pangatero kalaban syahwat se nyenengi. Debuna Gusti Allah nengi dalam Al-Qur'an wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Manabi bada orang kak dinto takok dak ka Gusti Allah dak ka ponapa maha kobasana Gusti Allah benahan dak ka nafsu maka jaipun si Gusti Allah belesan orang sekak dinto bakal nengeneng neng dalam swarga. Fa innal jannata hiyal ma'wa. Manabi orang kak dinto ampun bisa nahan deka hawa nafsona maka tempat teh orang kak dinto layak bedenengi swarga. Para rabu syahwat hawa nafsu engki neng awal-awal kak dinto ciptah sareng Gusti Allah kak dinto nyiptah deka akal kaade saamponna nyiptah deka akal kak dinto buruh Gusti Allah kak dinto nyiptah deka nafsu. Kak dinto tebuaki sareng Abu Laith engki As-Samarkandi se ngarang kitab Tambihul Ghafilin kak dinto nukil dari karangan Syekh Utsman bin Hasan bin Ahmad Asy-Syakir Al-Khawbawi kak dinto nyebut lagi bektona Gusti Allah kak dinto nyiptah dak ke akal Gusti Allah kak dinto ati kanan dak ke akal he akal jaipun se Gusti Allah dak enjah mbakna akal kak dinto langsung acabis dak ka Gusti Allah pas Gusti Allah mareksani dak ka akal kak dinto akal bekna Arya sapa sengkok Arya sapa jaipun saya debuna Gusti Allah dak ka akal kak dinto langsung ajawab ajunan kak dinto pangeranna abdina Gusti ben abdina kak dinto makhluk se cipta sareng ajunan oh iya mun ngajeria bekna Arya jaipun se Gusti Allah sabagus-baguse ciptaanna sengkok jaipun se Gusti Allah deka akal mun ngajeria satya sengkok nyipta deka nafsu jaipun se duguna Gusti Allah saampuna nafsu cipta Gusti Allah kak dinto deka nafsu ati kanan he nafsu denja jaipun se debuna Gusti Allah se nafsu kak dinto nengendeng bakun
nafsu nengeneng tak atole tak dekadina apa nengeneng tak ngaimbah dekati kanana Gusti Allah. Pas saeng kena nafsu kak dinto tak ngaimbah nengeneng tak nyambit dekati kanana Gusti Allah, nafsu kak dinto pareksani sareng Gusti Allah. Bekna Arya sapa sengkok Arya sapa telepon Gusti Allah sami pertanyaan akati pertanyaan dek ke akal gila senafso kak dinto jawab engki ajunan di dalam Gusti telepon senafso ajunan di dalam saampuna kak dinto karena tak ngakoh kak dinto nafsu kak dinto dek ka Gusti Allah zat senyiptah dek ka abekna nafsu kak dinto yon talaki sareng Gusti Allah dek ka neraka jahim 100 tahun abita kak dinto begah neng neraka jahim sareng ajunan epon Gusti Allah. Saampuna depak dek ka 100 tahun yang kes nafsu kak dinto dari neraka jahim. Pas Gusti Allah mareksani boleh dek ka nafsu. He nafsu bekna Arya sapa sengkok Arya sapa. Tetep jawabanna nafsu kak dinto. Engki ajunan Gusti. Abdina cengkal pakun nafsu kak dinto saengkeuna tak soti ngakoh deka Gusti Allah nafsu kak dinto yon talaki boleh ka neraka ju kak dinto saabita 100 tahun juga begah deka neraka ju saambit 100 tahun yang kes boleh sareng ajunan epon Gusti Allah. Pas Gusti Allah mareksani dek ka nafsu kak dinto si ampon ibu ke neng neraka ju saabit 100 tahun. Engkok Arya sapa bekna Arya sapa epon se Gusti Allah dek ka nafsu kak dinto. Puruh nafsu kak dinto ngakoni. Ajunan pangeran abdina Gusti ben abdina kak dinto makhluk se ecipta sareng ajunan kak dinto dari medel dari nakala nafsu kak dinto sampai keangkui ngakoh dek ka Gusti Allah sebagai zat se nyiptah dek ka abekna kak dinto kotu bersee kotu sabek dek kadua neraka sabit 100 tahun dek neraka jahim benda dek neraka ju kak dinto nengi dalam situng riwayat dadi awal dalam syariat tekina puasa saengkeuna kaangkui nahan bedena hawa nafsu kak dinto kalaben puasa kak dinto para Rabu saengkeuna yaepon Syekh Abu Hurairah calaka oreng se ngiring deka senoroe deka bisikan deka tok-kotoanna deka ajekeunna hawa nafsu kaangkui merangi kaangkui amaksiat deka ajunan epon Gusti Allah. Muga-muga beda manfaat beten kaula sareng para ajunan sateja kak dinto eraksa sareng ajunan epon Gusti Allah dari ajekeun nafsu sejuba. Nafa'anallah wa iyyakum amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.